Et gëtt dacks dobausse gesot, datt mat eisem System vun de Petitiounen, dee mer hei an der Chamber viru e puer Joer agefouert hunn, do giff keng Reaktioun vun der Politik kommen. Ech géif mengen, haut ass mol eng Kéier e konkret Beispill, well deen Débat d'orientation, dee mer haut hei maachen, dat ass am Fong d'Konsequenz vun der Petitioun, déi mer viru e puer Méint hei entgéintgeholl hunn a wou mer mat de Petitionnairen zesummesëtzen. Et ass also, mengen ech, net dat beschten Zeeche fir ons als Politiker, well déi Debatt ass net aus eiser Initiativ entstanen, aus der Chamber eraus oder aus der Regierung eraus, mee et ass eng Konsequenz vun enger Petitioun, déi mer, wéi gesot, hei aus dem Vollek eraus hei virgedroe kritt hunn. Zero Waste fir Lëtzebuerg steet och dës Kéier am Regierungsprogramm. An ech menge mir ware frou doriwwer. Et hätt ee kéinte soen, firwat eréischt elo? Eis gréng Kollege ware jo schonn eng Kéier an der Regierung virdrun dran. Mee ëmmerhin, se huet elo de Wee an de Regierungsprogramm an domadder och méi an de politeschen Debat erafonnt. Och wa mer bis elo nach net konkret kënnen kloer Linne feststellen. Et sinn éischt Usätz, déi een héiert. An ech mengen, och aus deem Débat, dee mer haut hei féieren, mierke mer, datt mer nach verschiddentlech Nuancen hunn. An ech géif och duerfir mengen, datt ee misst deen Débat öffentlech weiderféieren, an zwar hei an der Chamber. Mir missten eis am Fong soen, Ma no zwee Joer maache mer emol eng Analys vun all deene gudde Virsätz, déi mer eis haut hei geholl hunn. Wéi wäit si mer kommen? An um Enn vun der Legislaturperiod géife mer da Bilan zéien, wat mer dann zesummen an deene fënnf Joer geleescht hunn. Et kéint een erwaarden, datt eis Regierung och do méi proaktiv gëtt. Ech mengen, si geet elo duerch d'Land, fir och gewuer ze ginn, wat d'Leit dovunnen halen. D'Leit soen allerdéngs, mir hätte léiwer d'Politik, d'Regierung giff eis soen, wat si dovunnen halen. Mee all gutt Idee ass wichteg. Zero Waste ass och Zero Plastik. Zero Waste am Sënn vum Wuert ass awer net nëmmen schwaarz Dreckskëschten, mee et ass am Fong keng Dreckskëscht méi, déi mer sollen huelen. A Zero Waste seet och net manner recycléieren, mee seet am Fong och net méi recycléieren, mee einfach keng Offäll méi maachen. Um Schluss soll am Fong och net méi recycléiert sinn, wa mer keng Offäll méi maachen. Ech mengen, d'Leit an de Commerce dobaussen, déi sinn haut zu engem groussen Deel op, fir an déi Richtung ze goen. Dat mierkt een net nëmme bäi deene Jugendlechen, awer och virun allem bäi deene Jugendlechen, awer och bäi méi eelere Leit. Et gëtt haut Leit, et gëtt Famillen, et gëtt Geschäfter, déi schonn laut deem System Fonctionnéieren. Et ass net einfach. Ech kennen eng Persoun, déi dono lieft, an ech muss soen, et ass net einfach, fir esou ze liewen, mä et ass méiglech. D'Politik soll awer déi Leit, déi et maachen, an all déi Leit, déi et wëlle maachen, soll se begleeden. Ënnert dem Motto muss sinn, encouragéieren, hëllefen, informéieren, awer net schikanéieren. Dat, mengen ech, ass wesentlech derbäi. Eng éischt, op den éischte Bléck och gutt Initiativ war d'Ecobox, déi mer agefouert hunn. D'Iessen, Doggybag, Iessensreschter gi mat heem geholl oder mat weidergeholl. Mir hunn aus menge Virriedner héieren, wivill Restauranten, wivill Leit datt schonn dorunner participéieren, Kantinen. Den Nodeel allerdéngs, mengen ech, och d'Zeeche wat mer no bausse ginn hunn, Et ass eng Plastiksbock. Och wann et eng gréng Plastiksbock ass, ass se duerfir net besser. Se ass zwar recycléierbar, mee och recycléierbare Plastik ass nach ëmmer Plastik. An, mengen ech, sinn haut Motioune komm, datt d'Regierung an d'Chamber soll mam gudde Beispill virgoen. An ech mengen, och do sollte mer da mam gudde Beispill virgoen, fir ze soen, Mir maachen näischt méi aus Plastik. Well ech nëmmen 8 Minutten Riedezäit hunn, wëll ech just puer Beispiller nennen, Glasfläschen oder Glieser. Mengen, mir solle méi op dee System goen, och vläicht d'Obligatioun maachen, fir méi op dee System ze goen, fir de Vidange. Et ass vu verschiddene Riedner hei ugeschwat ginn, de Pfand. Mir hu jo zum Deel e Pfand, e Pfand op de Glieser, mee mir missten dat méi generaliséieren an. Mir sécher, wann ech soe generaliséieren, generaliséieren, an ech mengen. Eise Kolleeg Camille Gira, haut denke mer vill un hien, deen huet ëmmer gesot, datt ee vu senge gréisste Problemer, wenn datt em ni gegléckt ass, datt d'Biekerecher Waasser a gliese Fläschen, mee haut nach am Plastik an d'ganz Welt eraus geschéckt gëtt. An do, mengen ech, ass eng vun den Obligatiounen fir d'Politik, fir erëm ze soen, Komm, mer mussen eeben kucken, datt mer méi Pfand aféieren, well dat ass jo keng Dépense fir d'Leit, se kréie se jo zréck, wa se d'Fläschen ofginn, fir eeben d'Plastiksfläschen ze reduzéieren. Dat selwecht hu mer bäi enger ganzer Rei vu Mëllechprodukter. Huelt nëmmen déi Jugurtsbecheren, an Der kritt och d'Jugurtsbecheren haut a Glieser. Firwat maache mer dat net a Glieser? Firwat uniformiséiere mer net d'Fläschen an d'Glieser, datt se souguer tëschent de Produkter austauschbar sinn, amplaz datt all Firma mengt, se misst hiert eege Format vu Fläschen a vu Glieser maachen an dann d'Produktioun och deementspriechend vill méi schwéier gëtt? Et geet net duer, datt mer d'Streehällem, Telleren, Messeren a Forschetten, wat gutt ass als éischt Approche, duergëtt, mee mer musse kucken, datt mer generell de Plastik einfach reduzéieren an d'Zil misst si fir de Plastik ofzeschafen. Dat selwecht muss och sinn un den Iesswueren oder Plastikbarketten, déi mer hunn. Haut geet et jo ganz dacks, wann een net oppasst an et geet een akafen, huet een herno méi Offall Am Fong wéi dat wat een akaaft huet. Et keeft een sech e Croissant, et keeft een sech eng Eclair an dann huet ee schonn erëm zwou Plastiksbarquetten do leien. An do mengen ech musse mer och dervu kommen, datt d'Industrie an de Commerce forcéiert ginn do ëmzedenken, och de Konsument. De Konsument muss mer esouwäit kréien, datt e refuséiert Produiten, déi esou agepaakt sinn, datt en déi verkaf, keeft. A mer mussen eben déi Verpackungen haut kréien, datt se ëmwelt an naturgerecht sinn. Do muss een natierlech, an do ass eng Motioun de Mëtten hei erakomm, och kucken, mat der Iwwerreglementatioun, déi mer souwuel op europäeschem wéi mer se och op nationalem Niveau hunn, wou et praktesch de Leit oder de Commerçanten net méi méiglech ass, aneschters hir Produiten ze verkafen, fir kee Risiko ze droen, herno Problemer ze kréie mat den Hygièneskonditiounen. Mir sollen och nei Weeër goen. Firwat solle mer net hei zu Lëtzebuerg méi Fluess ubauen? D'Belsch si lo am gaangen, dat ze maachen. Och domadder kënne mer eiser Landwirtschaft eppes zoukomme loossen. Mir kënnen domadden nei Verpackunge maachen, déi ëmweltfrëndlech sinn. Mir hunn awer och Saachen, datt mer kënnen higoe bäi gréissere Manifestatiounen. Firwat hale mer déi Betriber, déi zumindest hei zu Lëtzebuerg Waasser produzéieren, net un, fir och d'Waasser a méi grousse, firwat net och a Fässer ze maachen, wou ee kann, esou wéi dat schonn e Supermarché, net, entschëllegen, net an de Supermarché, mee wann een an déi grouss McDonald's an déi Geschäfter geet, do kritt een d'Waasser haut schonn aus de Fläschen. Mir verkafen et nach ëmmer a Plastiksfläschen. Also och bei grousse Manifestatioune kéint ee méi an déi Richtung goen. Iessensoffäll, mengen ech, gëtt et och Ideeën, datt mer D'Iessensoffäll misste méi kënne benotzen. Firwat kënne mer net Iessensoffäll rëm an d'Landwirtschaft ginn, bei d'Bauere ginn? Firwat kënnen Leit, déi en Hinger hunn, net Iessensoffäll aus Kantinnen a Crèchen kréien, aplaz datt dat alles muss recycléiert ginn? Am anere Fall kéinte mer et weider an eeben de Circuit komme loossen, an d'Fuerschung investéieren, der Industrie hëllefen nei Weeër ze siche fir Verpackungen ze erfannen an d'Akafe muss eben an Zukunft méiglech sinn, datt mer alles kënnen ouni Plastik kënnen akafe goen. Den Export vum Plastik brauch ech net méi unzeschwätzen, dat huet ee vu menge Virriedner gesot, wou d'Chinesen elo net méi hei aus Europa oder wou Lëtzebuerg zwar net esou dervu betraff ass, mee et muss een awer wëssen, datt alles wat mer hierstellen, mo och wa mer als Land hei zu Lëtzebuerg méi wäit scho si wéi déi meescht vun eisen Nopeschlänner, hu mir eng Responsabilitéit iwwer eis Grenzen eraus. An ech menge mir hunn an eisem Wahlprogramm als adr fir d'Europaparlamentswahlen eng ganz wichteg Roll dem Europaparlament, dem europäeschen Niveau virgesinn, fir do eng Virreiderei Roll an Europa ze spillen an datt mer virun allem solle fair a generéis Handelsofkommesse mat Drëttlänner Länner maachen, wou mer se net méi mat eisem Plastik iwwerschëdden, wenn déi net kënnen eise Plastik, dee mir hinne schécken, net kënnen recycléieren. Mer solle Fuerschunge maachen an ëmweltfrëndlech Techniker an Europa soll sech och u groussen Aktioune participéieren, fir eben déi Mierer, déi mer iwwer Jore verseucht hunn, fir do erëm e Maximum vu Plastik aus de Mierer erauszehuelen. D'Fro vum Wuesstum misst och an dësem Debatt bestallt ginn. Mir hu se net gestallt, mee se gehéiert derzou. An, Här President, ofschléissend wëllt ech duerfir soen, datt mir frou sinn, datt mer als Parteien hei zesummen eng Motioun als Schluss vun dëser Debatt hei fäerdeg bruet hunn. Et ass elo un ons och, Politik, dat ze beweisen, datt wat mer haut hei soen, datt wat mer an der Motioun festhalen, datt dat eis eescht gemengt ass an datt mer net laangfristeg, net mëttelfristeg, mee kuerzfristeg kënne Resultater opweisen.